Ya, oha nya ya tabi peninga nyadi diatu kitai begulai baru ba cherita ti diberi nama Bebalas Langkau Umai. Au selamat datai, selamat betemu baru enggau aku pengeluar program Tapang Bekumbai. Nyadi baka ke sekali tu kitai begulai ba tusun ke 16 cherita Bebalas Langkau Umai. Au ngambi ke enda masau jam kitai, ngambi ke enda betangguh mega bala peninga, aram kitai sama ninga cherita Bebalas Langkau Umai tusun ke 16. Oha nya iya. Au, nya meh. Bendar ukai bebula bendar sida digagai indu antu nya. Empa kango empika pama dulu pama dudi mega seduai nya. Pia mega aki Geringu enggau Dum nadai siku ka dudi. Rauh-rauh mega aki Geringu madah ngagai bala uchu ngambika bejimat ngaika teterap tetingkam. Empaka enggau empika belaban sigi orang ke berani empu. Peda nyau kemi betanchut seduai nya. Nadai utai enda ngengamah baka empaka enggau empika. Gentung balat agi. Nyau teburut tanchut bai bendar amat lari ke indu antu nya. Pia mega tudah Geringu nyau abis charik beburit tanchut iya. Empa pemendar udah digagai indu antu. Indu antu nya pia mega ari tadi behai-wai-hai-wai ketawa aja. Nadai ngumbai diri idup sida iya ngeraya nya digagai indu antu. Baik sida iya nadai ke bukai lari, endang sigi lari nuju ngagai langkau umai. Nya meh kada enda nya ngayu ke kenyalang munyi lebuh sida ka nurun tadi. Kada enda nya kini kebuah. Keris kuning tudah dum tau nyau begetal kediri. Tang salai iya dum nadai mai keris kuning nyengau sida iya. Tak dikait ke ba mua pintu aja keris nya tadi. Diatu nesal seribu kali nesal tudah dum laban iya jugau amat udah enda tebai. Udah enda tetangkin ke keris kuning iya nya. Au, awak kitai dulu meh sida aki geniu ke benung digagai indu antu nya. Kapa sida enda digagai indu antu. Agi ngai enda mayuh mulut nyebut utai sebelah kampung. Nyadi aku mai kita ngenang. Ini Geringu enggau Pan Chia iya ke agi ba langkau umai. Nyadi agi kiruah amat ini Geringu bebasu ke utai ba langkau umai. Dia sekali nya, babi sida ke benama Pan Chia. Tak lalu nekus enda nemu badu-badu enda nemu ngetu-ngetu nekus. Pama babi nekus nadai kitai enda takut. Panjih mengka baka nya takut meh dipeda tudah ini Geringu. Nya meh meda utai ke baka nya, meda utai ke nyelai baka nya dia ini Geringu beguai-guai tama ke langkau. Nyau takut mega tudah ini Geringu. Ninga panchih tebendar lama nekus. Nya meh maya iya baru ka nambik ke pintu langkau kenu ku jerita. Dia ini Geringu tak bisi ninga utai ke meresia. Panchih mega baka nya hari tadi baka ke bisi utai ke ngasuh iya takut. Nya meh pama ke takut amat nadai munyi ni kitai ini Geringu. Iya enda lama udah nya rauh-rauh ke sida aki Geringu. Ngangau ke ini Geringu ngasuh ini Geringu temuka ke sida iya pintu langkau. Iya ini, oi ini, buka pintu langkau di ini jampat, buka jampat. Pia ku Dum rauh-rauh ngangau ke ini laban Dum ke dulu agi datai. Nya meninga Dum rauh-rauh nadai meh jaku mega ini Geringu. Beguai-guai mega iya. Muka ke sida nya pintu langkau. Nya meh peda tudah ini Geringu empakau enggau empika tang kejuk tama ke langkau. Enda ulih enda bedegum langkau malam nya jamah sida iya. Nya meh udah semua orang udah tama magang. Dia dum lalu nangkin keris kuning iya. Pia mega pintu lalu ditambit tudah dum. Nya mega nanya ini Geringu tadi. Peda iya aki Geringu nyudah dulu ga getak merap tudah ini Geringu. Tilik tudah ini Geringu di luar din. Peda iya tak panjai indu antu ngelingi langkau sida iya. Apu kukut indu nyeraya pemanjai-manjai gamal raya penyai-nyai. Pelaba ka aku sigat agi aya kitai tapang bekumbai kenu ku jerita. Ka ini geringu nunu utai agi delua di memagang ga utai dia. Kupak pinang mega agi betugung meh ba luar. Amat nadai ulih ngaga nama-nama ini kitai ini geringu malam nya. Peda empakau enggau empikap ooh amat mayuh ulah dua iko nya. Taal dambi seduai kain ini geringu kain ke empai rangkai tadi. Taal lalu dipasuk ke dua iko nya. Pama dua iko nya takut nang sigi mayuh ulah orang ke benama empakap enggau empikam. Udah masuk ke kain ini geringu tadi dia seduai lalu tama ke ibung laban ketakuan. Dom aki enggau ini geringu aja mah ke agi semak mua pintu. Nya mah kenu ku jerita. Dia da langkau sida nya Tabau Sinang. Bisi mega bau buat kenu ku jerita. Asai ke ninga baka ke bisi orang. Ngeramak dini langkau malam nya. Ni ka asai ke ba baruh langkau mega utai nyedia didinga sida iya. Nya meh Dum laban ke ninga utai nya tadi sigi udah disintai aya keris kuning iya nya. Nya meh kenu ku jerita. Sekali nya tak lalu nyenguk ari mua pintu deh utai nya tadi. Iya dum tu ka mantap utai ke nyenguk nya tadi. Dia dia baka ke bisi orang betelai bejako ba tisi pending tudah dum didinga iya. Anang mantap, anang munuh ngena keris kuning laban ti dimunuh ngena keris nya di mega deka parai. Pama entu nya parai, parai mega deh. Pia deh ku munyi nyawa orang nya. Tak baka ke betelai ba tisi pending tudah dua malam nya kenu ku jerita. Nya meninga bisi orang nagang iya. Nya enda nyadi ga tudah dua meka mantap inu antu nya tadi. Meda tai bekenya lalu diujak ke ba mua pintu aja keris kuning iya nya tadi. Nya meh, tak palai nuan tu nya aja meh ulih nyenguk ngagai langkau sida aki Geringu. Engka iya enda ulih tama meh kini nadai kitai nemu. Nya meh meda utai ke bekenya dia aki Geringu ngini Geringu lalu mansang ngagai uchu Edom. Kati kena mansang meda uchu iya nya tadi. Tau tena nyadi ka mantap inu antu nya. Iya lapa deh uchu. Lapa enda pantap deh. Iya uji bai kitu keris deh aku mantap iya. Pia deh ku aki Geringu madah ka mantap inu antu nya. Eh anang aki anang. Bisi orang enda ngasuh aku mantap iya aki. Keris aku nya engka natau mantap engka natau munuh utai baka nya kini pelaba ka aku aki. Pia deh ko dua menyauat aki iya. Iya nama utai ulih gagah kitai da aki Geringau. Ka nunu utai nadai utai ke ditunu ditu. Diluar din magang utai ku ninga dibai kitu. Pia deh ko ini Geringu mega nanya aki Geringu laban iya mega enda nemu nama utai ke ka digaga. Keterubah tadi ka ditumpu aki Geringu depala antu nya tadi laban ke agi mengkang ba mua pintu dia aja. Tang memaya aki geringu tu ka numpu. Dia deka aki-aki kitai aki geringu nyau ka diketup inu antu nya. Apau pahai kaki aku deka nian antu jai tu. Pia deka aki geringu enda nyadi iya ke ka numpu inu antu nya tadi. Utai ke nyelai kenu ku jerita. Indu antu nya majak baka ke ka tama ngagai langkau sida aki Geringu. Tang mih iya baka ke enda ulih tama semina pala iya ke aja ke ulih nyenguh. Engka amat laban keris kuning nya tadi kini laban keris kuning tu udah dua mudah diujek ke iya ba mua pintu. Tang indu nya enda lari. Indu antu nya enda lari. Tak majak ari tadi nyenguk dia aja. Dini enda beberap aja aki ngini geringu. Dum nyau ga ketak empa pemuas merening ga meh indu antu nya. Nya meh kenu ku jerita. Meda utai tang enggai badu-badu enggai lari-lari tak majak nyenguk ba mua pintu ari tadi. Dia deh aki Geringu lalu mai ini Geringu mansang semak ngagai indu antu nya ba mua pintu. Nya meh iya indu antu nyemalik ngagai seduai iya. Enda liat deh aki Geringu tu tadi. Dia deh tak lalu disilak ka aki Geringu meh kain ini Geringu tadi. Tak lalu dayan kaki Geringu melanjui ini Geringu tadi ngagai indu antu nya kenu ku jerita. Nya meh udah indu antu ke menda lanjut ini Geringun tadi. Dia indu antu nya tekala nya tak lalu lesap nadai agi dipeda sida iya. Au lanjut ke aku tadi nemu meh kita bala peninga ngan nyadi disebut aku nya alai aku nyebut iya lanjut. Nya meh meda utai nyu nadai agi dia aki enggau ini Geringu lalu nuduk ke diri empu. Tudah dum kasih amat meda akih kitai dum nya. Kelemi tulang akih dum baka kena dapat nya iya dia. Aki Geringu tuyu agi ari tadi ngai bebadu mai ni Geringu berap apu nyamai udu berap pia kenu ku aki Geringu. Au ba iya meh inu antu nya nadai agi pia ku jaku. Taja pia nadai sida siku berani pansut keluar. Ka ngambi utai deluar din pen sida nadai siku ka pansut. Au, ninga utai nyu nadai agi, nyu pansut mega tudah gentung ari kibung. Peda iya baka kena dapat tudah dum nyedia. Digali iya memanah tudah dum dibap iya enggau pua. Peda tinu manah tudah dum baka orang ke lemi tulang. Iya dianang kelalu gawa ka berap aki Geringu anang tetuyo pendiau. Nadai agi utai nyedia asai aku. Pia ku ini Geringu nganu tudah aki Geringu. Meda ulih aki Geringu ari tadi ngai bebadu berap. Kasih tudah aki Geringu gawa amat ka berap. Iya anang pia dih ini Geringu. Kada enda ketegal tua behap indu antu nyelahi tadi. Pia ku aki Geringu nemu du nimba ini Geringu. Ngai ada kumai ini Geringu tu gawa ka beram. Ke batang iya gawa aki Geringu ni kena gawa. Peluang kenu ku aki Geringu. Nya meninga aki Geringu munyi nya anak munyi mega tudah ini Geringu. Dia ini Geringu lalu angkat ngaga ke sida ai kopi. Pia mega aki Geringu lalu nunga tudah uchu Edom. Meda siku nyata tindu anak mega iya ngachau. Nadai bemunyi agi mega aki Geringu. Dum laban nyepi ke tulang iya tak lemi. Mata iya mega asai ke ka tinduk. Meda utai ke baka nya tak tinduk agi aja. Nemu mega dum utai nya nadai agi ke ngachau sida iya. Nya meh kenu ku jerita. Tak baru pejam tudah akih kitai dum tadi. Dia dia telalu mimpi. Dia dia telalu bisi kenyam. Au nya iya peninga. Au ba tusun ke udah tu meh kitai ninga. Ba tusun ke udah tu meh kitai deka nemu nama enda meh mimpi akih kitai tudah dum. Au nya chukup jam kitai bala peninga. Udah tu aku nampung ke kitai. Cerita bukai dulu, udah nya baru aku nampung ke kitai cerita bebalas langkau umai. Au, ka penda cerita kitai ke sekali tu dilengka ka aku naka tu dulu. Ngarap ke kitai betemu baru, ngarap kitai begulai baru ba cerita bebalas langkau umai. Mupuk dulu aku, nadai jaku bukai terima kasih mayuh laban kita udah ninga ka aku nusi ke kitai cerita. Oha! Nya iya, mupuk dulu tapang bekumbai.